12.000 Abonnenten. B wie Borkenkäfer. C wie Kappe. Das lernt man überall. D wie Grad beim zu Dür san. E wie Ein wenig einen Bass drin jetzt. F wie Halt die Fotzen. Und nicht wie Schnecke. G wie Is gut. H wie Hat hingehaut. I wie Industrieholz war jetzt klar. J wie Schon so red. K wie Muss ich aber ein wenig kippen da sonst. L wie M wie Meinst du? N wie Nicht. O wie P wie Mit dem Schlepper gefahren oder so Sachen. Q wie Is ein Husqvarna. R wie Rauch eine. S wie Ich sag einmal, es gibt nicht viel wie Rendschiege. T wie Flucht's Telefon. U wie Unimog. V wie Wie versaubeidelt. W wie Lauter Sechene. Das war's. Z wie Gseichts is halt ein Gseichts. Das war's.